Shalom, senina-senina Moria, kekelengen Tuhan Yesus. Terpuji Tuhan, kembali kita dipertemukan di PA Moria dalam minggu ini. Mari, senina-senina Moria, kita memohon kuasa Tuhan untuk mendengarkan firman-Nya dan mengerti pesan-pesan khusus Tuhan untuk kita. Bapa Surgawi, Pencipta langit dan bumi, terima kasih banyak untuk cinta-Mu yang sungguh ajaib di dalam hidup kami. Kembali kami dipertemukan di dalam PA kami pada hari ini. Mohon perkenanan Tuhan atas setiap kami dan firman-Mu yang akan kami renungkan juga boleh menjadi kekuatan kepada setiap kami untuk kami terus menyatakan kehebatan, kedahsyatan rahmat Allah kepada dunia ini. Berfirmanlah, ya Tuhan, kami sudah siap untuk mendengar. Terpuji mulia Engkau, sekarang sampai selama-lamanya. Haleluya. Amin. Senina Moria, untuk PA kita tanggal 18 sampai 24 Oktober 2020, yang menjadi bacaan kita Mazmur 8 ayat 1 sampai 10. Mazmur 8 ayat 1 sampai 10 saya bacakan. Kemulian Dibata dingen keganjangen manusia, Mazmur Daud. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni. Seh ku das Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terundu. Imbang si ngelawan Kam isompolNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja merentah kerina tinepaNdu. Kerina itamakenNdu ku tapak-tapak nahena. Biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni. Amin. Si jadi tema man banta senina-senina Moria, itangkuhken guna pekena-kena tinepana. I bas PA-nta sendah, ibabai kita tole guna mempertegas kerna tugas dan tanggung jawabta selaku manusia, selaku Moria, si enggo itepa Dibata sentudu ras tempasna. Kita boleh lihat Alkitab, ya, senina-senina Moria, bagaimana penciptaan manusia itu sangat-sangat spesial, ya, di tangan Allah. Kejadin 1 ayat 27. E maka ijadiken Dibata manusia sentudu ras tempasna. Manusia itu gambar Allah. Manusia itu penampakan daripada karya Allah. Kalau dalam konteks Mazmur yang kita baca ini tadi, ya saudaraku, nina i jenda penciptaan manusia, Mazmur 8 ayat 6, "IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca." Teruhen asangken Kam ngenca. Kalau bahasa Indonesia dia bilang, "Namun Engkau telah membuatnya hampir sama seperti Allah." Luar biasa kan? Hampir sama seperti Allah. Dan kepada manusia, kepada kita, kepada Moria, diberi tugas khusus. Apa itu? Mari sinen Kejadin 2 ayat 8. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata sada peken i Eden arah timur, janah i je me itamakenna manusia si enggo ijadikenna e. I je me itamaken manusia si enggo ijadikenna e di Taman Eden. Taman Eden itu gambaran kebaikan Allah, ciptaan Allah yang sempurna, tanpa cacat, tanpa cela. Dan di sanalah manusia ditempatkan. Untuk apa manusia ditempatkan di sana, saudaraku yang terkasih? Supaya manusia itu bisa terus menikmati kebaikan ciptaan Allah. Dan kalau manusia bisa menikmati kebaikan ciptaan Allah, seharusnya nih ya, manusia harus menjaga dong, memelihara, merawat, melindungi, supaya tetap bisa menjadi kebaikan bagi dirinya. Dan untuk itu Allah memberi kuasa di ayat 15 Kejadian 2. Kenca bage itamaken Tuhan Dibata manusia ndai peken Eden guna ngusahai ras njagaisa. Jadi, maunya Allah, saudaraku, arah kita, tinepa Dibata e ola min ceda. Tinepa Dibata e ola min jadi hal yang tidak mendatangkan damai sejahtera bagi manusia. Tinepa Dibata e ola min sempat lanai teridah i je kemulian Dibata, lanai teridah i je kehamaten Dibata, lanai teridah i je kiniganjangen Dibata. E maka manusia ibere Dibata kuasa, itangkuhken nina. Adi i bas temanta itangkuhken guna pekena-kena tinepana. Jadi luar biasa ya saudara, ketika Allah menempatkan manusia di Taman Eden itu, di dunia ini, ada kuasa yang diberikan kepada manusia. Mazmur 8 di ayat 7, "Itangkuhkenndu ia jadi raja." Raja itu kan gambaran punya kuasa, punya kekuatan. Ya, bisa melakukan apa saja. Nah, karena kuasa itu datangnya dari Tuhan, diberikan Tuhan kepada manusia, maka harusnya manusia itu melakukan apa yang Allah mau. Sehingga dunia dan segala isinya ini sampai ke anak cucu kita nanti menjadi dunia yang baik, yang penuh damai sejahtera, yang nyaman, yang tenang untuk ditempati oleh kita. Jadi, man banta kerina Moria-Moria kekelengen Tuhan, mari pake kuasa si ibereken Dibata e. Si idah genduari enda, kuga enggo cedana doni enda me bage, kuga lanai jadi sada kemalemen ate man banta doni enda. Melala genduari bencana alam. Ya, la murni bencana alam enda perban enggo metua doni enda. Melala jadi bencana alam erkiteken cara-cara manusia nggeluh ate-atena. La ia mediate nandangi lingkungen. La ia mediate nandangi kebersihen. Ya, pemakaian pestisida yang berlebihan. Ya, sampah-sampah plastik. Pemakaian pengawet i bas pangan. Polusi. Pengerusakan laut, sungai, hutan. Ini karena keserakahan manusia yang tidak berpikir anak cucunya nanti. Jadi lanai ijagai tinepa Dibata e. E maka genduari pindo man banta Moria-Moria, mulailah dari rumah sendiri, dari dapur. Bagaimana kita menjadi Moria-Moria yang bijak? Bagaimana kita Moria-Moria yang tidak, katakanlah, menebar racun dari rumah kita, dari selokan di dekat rumah kita? Bagaimana kita tidak menimbulkan polusi udara dari sampah-sampah kita? Bagaimana kita bisa menjaga tanah, ya, dengan kita tidak lagi memakai plastik misalnya. Jadi harus sudah mulai memikirkan itu. Sebab ate Dibata, doni si enggo itepana enda, ya ola min jadi doni si lanai mereken pasu-pasu man banta, bage pe man anak kempunta. Jadi em tugasta. E maka mari si ingetlah, oh, aku tinepa Dibata kap. Aku sikerajangen Dibata kap. Aku aron Dibata. Karena aku harus jadi pasu-pasu man doni enda ras kerina isina. Aku enggo itangkuhken Dibata guna pekena-kenasa. Ibereken Dibata kuasa. Pake kuasa e. Jadi istimewa tuhu me bage Moria-Moria kekelengen Tuhan. Tugas si ibereken Dibata man banta kerina. Mari bertanggung jawab. Mari rawat, mari jaga tinepa Dibata enda. Gelah jadi kemalemen ate man banta kerina. Terpuji Tuhan Yesus, mulia Tuhan Yesus, arah kita kerina, ras kita ertoto. Bujur melala Bapa kami si ni Surga. Enggo aloken kami kataNdu. Kami itepaNdu sentudu ras tempasNdu. Janah itangkuhkenNdu kami guna pekena-kena tinepa enda si enggo iendeskenNdu man kami. Pengasup kami, Tuhan, gelah ola icedai kami, gelah tinepaNdu e tetap min jadi kemalemen ate man kami, bage pe man anak kempu kami. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus, reh kami man baNdu, haleluya. Amin. Terpuji Tuhan Yesus, senina-senina Moria, tetap semangat. Mari terus bergerak menjaga apa yang Allah sudah ciptakan. Shalom.